Suuratu Maryam. Esimore ɗoo ko innitiraande neene meɗen Maryam, radiyallahu anha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ngol kadi ko makkiya. Kaaf ha ya ayn sad. Wallahu a'lam bi muradihi. Wi'ɗen kaaf ha ya ayn sad ko huruful munqati'a, wi'ɗen ɗum ɗoo en firata. Amma ka tafsirji toujours, haray ɓe addi ɗon seeɗa, ɓe haɓɓitoto ɓe firay. Ɓe inna, amma si en wi'i en firay, al kaaf, bi maana kaafu on, kanko Alla wo, kaafin li khalqihi, ko yonanoowo tagoore makko nden, ko gaynanoowo tagoore makko nden. Haa on, ko haadin li khalqihi, ko fewnoowo tagoore makko nden. Yaa on, yaa yadullaahi, junngo Alla ngon yoni gayni ala khalqihi e hoore tagoore makko nden. Aynu on, alimun bi amrihim, ko annduɗo fiyaake maɓɓe on. Saadu on, sadiqun bi wa'adihi, ko goonguɗo e fodoore makko nden. So tawi woni en wi'i en bee en firay, haray hiɓe addiri ni yoga, ko ɗum woni e konnguɗi ka tafsir mum. Kono wi'ɗen wallahu a'la wa a'lam bi muradihi. Dikru rahmati, janto anndita yurmeende rabbika joom maa nden, abdahu nde o yurmaa jiyaaɗo makko Zakariya wi'eteeɗo Zakariya. Annabi Zakariya torii Alla ɓiɗɗo duuɓi 99, si Allah subhanahu wa ta'ala okki mo. Idh nada rabbahu, ante tuma nde o noddunoo joom makko, nidaan noddaandu, khafiyan, foygitiindu, o noddi Alla haa o hersi. Tawi jooni ko yo sondito o du'o, o toro. E anndingol en du'anaa ko townetee, tawi ko an toon du'aade ko yaa joltin. Qaala rabbi joomi inni mi wahana al azmu ƴi'anɗe lo'i minni immorde an washta'ala ra'su hoore an nden kadi heewi shayban ko wi'etee kumpori bi maana mi nawi. Kono hoore ɗum ɗoo fof fii haani mi heɓaali ɓiɗɗo. Ee, walam akun min mi laataaki bi du'aa'ika e du'a an ko mi umma toraade ko rabbi joomi shaqiyan miɗo taƴi. Ko anndingol en no jeyaa e condition ji ko watta du'a jaabo ko yaa fellutu kon ɗa toraade kon jaaboto. Wa inni min khiftul mawaliya mi huli fii ronooɓe lan ɓen min wara'i ɓaawo haani mi heɓaali ɓiɗɗo. Wa kanat laatike imraati ɓeyngu an aaqiran ko fiwiiɗo haa hannde o jibinaali hay yanu reedu. Fa habli okkan mi torike ma, okkan mi torike ma, okkan min ladunka immorde ka ma waliyan ɓiɗɗo. Yarisuni mo no yo rona lan, wa yarisu o rona min ali Yaquba ɓeynguɗo annabi Yaquba, bi maana o rona annabaaku ngun. Waj'alhu waɗaa mo, rabbi joomi radiyan yarlaaɗo, ko ɗum tori ma. Allah jaabin, Allah daali, ya Zakariya, inna no menen nubashiruka min weltinirii ma, min humpitii ma bi ghulamin a heɓay ɓiɗɗo ismuhu, min innii mo kadi jooni, hirsugol dammi femba mo, ɗum kadi min itti e hoore ma, min waɗanii ma feri on fop. Ismuhu innde makko ne Yahya, ko ni o wiyetee, wuuruɗo. Lam naj'al lahu, min waɗanaali mo, min qablu ko adii mo samiyan innde. Haa hannde hari o maraa tokora, o jippodu innde makko nden. Qaala wi, e Allah, eppa ko a mawɗo noy. Rabbi joomi, anna yakunu li, ko no laatoranta lan ghulamun ɓiɗɗo. Wa kanat laatike imraati sonnaajo an aaqiran ko fiiɓiiɗo haa hannde o jibinaali. Wa qad balaghtu min kadi gomɗii mi yottike mi timmi minal kibari immorde e nayeewu ngun itiyan hattirde yottagol bi maana mi nawyii haa hatti kette min kadi. Si wonno en ka Ibnu Kathir ɗoo, afwan, ka Ibnu Abbas ɗoo, duuɓi makko ɗin hari fewndo nden ñande ko 72. Amma ka Ibnu Kathir ton ɓe inni hari duuɓi makko ɗin ko 99. Ɓe inni kadi ko inniraa Yahya, kanko ɓiɗɗo on ko wi'iraa Yahya, bi maana, ko sabu ko renga biro makko on woni ko wurnitaa kon, renga biro makko on, ko maynoo ɗum jiidotaako. Yusamma Yahya, o wi'iraama Yahya bi ihya'i rahimi ummihi, sabu wurnitegol renga biro makko on. Allah subhanahu wa ta'ala, kanko Zakariya, Allah daali, qaala, Allah daali, kadhalika ko on ni, qaala rabbuka, joom ma yewtiri, malaa'ikaajo arɗo humpotugol makko on, kanko Zakariya, o wi'i ko ni Allah daali, huwa waɗugol ɗum non alayya e an min Allah hayyinu ko newanii ɗum lan mettanaa lan fii. Anndu to wa qad khalaqtuka mi tagiino ma min qablu ko adii wa lam taku shay'a hari naa a huunde. Miɗo waawi tagude kadi goɗɗum e ma hara ɗum kadi naa huunde. Qaala wi rabbi joomi awa mi hoolike mi jaɓi ij'al li waɗanan aayatan maande mi annda leer nde mi heɓata ɓiɗɗo on. Qaala Allah daali aayatuka maande maa nden qissa ɗum ɗo feƴƴiino en alaa yanñude ɗo feƴƴiino ka Aali Imraan. Alla tukallima annaasa ko nda yewtidata yimɓe ɓen salaasa layaalin balɗe tati sawiyan fotondirɗe. Fa kharaja o yalti on sey ala qawmihi ka yimɓe makko ɓe minal mihraabi o wi ka mihraab. Fa awha o sappi o ɓaaƴi ilayhim faade e maɓɓe na o wahayni de o sappi o eɓɓi ilayhim e maɓɓe an kono sabbihu bukratan wa ashiya subbuhinane Allah bimbi e kikiiɗe juulo min mi yahi. Allah daali, "Yaa Yahaya," jooni Yahaya jibinaama, yewtere nden tuggaama e Yahaya ittaama e Zakariya. "Khudil kitaaba," jogito deftere nden, "bi quwwatin," e soobee e doole. Kon no waɗi si kanko o wi'aama quwwa, ɓe annabaaɓe fow wi'aaka ɗum. Kanko o waɗa annabaajo bi ma'ana ko o boobo. No ɓe addirani en non ka tafsirji. Ɓay non paykun ko heewɗum sama kala, ko ɗum waɗi so inna yo jogito deftere nden kanko, bi quwwatin e soobee. Ay bi jiddin e tinnaare wa mawazibatin nafsi, ko ɗum woni e tabintingol wonkii kin e muuɗum. Allah subhanahu wa ta'ala daali, wa ataynaahu, men okki mo al-hukma, faamu on, annabaaku ngun, sabiyyan, hari ko boobo. Wa hananan, ko moƴƴuɗo, ko yurmeteeɗo, ko feewɗo, min ladunnaa, immorde ka amen ga, wa zakatan, ko o laaɓuɗo, ko ɗum woni kanko annabi Yahaya, wa kana, o laatii kadi taqiyan, ko huloowo Allah. Wa salaamun, jam e kisiyee woni alayhi, e dow makko, yawma wulida, ñande o jibinaa, wa yawma yamuutu, e ñande o maayata, wa yawma yub'asu, e ñande o immintinte, hayyan, ko wuuruɗo. Wadhkur, jantanta, fil kitaabi, ka nder deftere Maryam, e mo suuratuwol ngol innitiraa on. Oo ɗoo kadi, no ɓe addirani en e asarji nokku goo, e batteeji nokku goo, oo ɗoo kadi ko jeyaaɗo e sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen ka aljanna, ko mo Nelaaɗo resoytani, inchallah. Anndu to fii oo kadi, en janngiino fii makko ka Aali Imraana, kono ka Maryama ɗoo ɓuri yanñeede. Idh intabadhat, tuma nde o woɗɗitinoo min ahliha, immorde e yimɓe makko ɓen e famille makko on, makaanan, o yehi e nokkuure sharqiyyan woɗɗitiinde. E sabu haaju hino yani mo lootagol, o faalaaka yo ɓanndu makko ndu yi'o. Fattakhadhat, o jogitii min duunihim, ko woori ɓe, bi maanaa ko woori yimɓe makko ɓen, e bi maanaa hakkunde makko e maɓɓe hijaaban heedude fii wota ɓe yi'u ɓanndu makko ndun. Ayi, fa arkhat min duuni ahliha. O yehi o pottiti hakkunde makko e yimɓe makko ɓen, o waɗi heedoode moolanaande hakkunde makko e maɓɓe, satran heedoode, likay taghtasila fihi min al hayd. Fii hari mo faalaa lootagol lonngal, yo yahu o looto lonngal, kono hara naa e goɗɗo, ko ɗum woni yi'u e ɓanndu makko ndun. Ko ɗum woni ko faandaa ko lootagol, ɗum wonnoo ko yani mo. Fa arsalna, men neli non, ilayha, faade e makko ɗon, ruhana, ruuhu amen wi'eteeɗo Jibril, fatamassala laha, o waylanii mo, o mbaadanii mo, basharan, woni gorko, sawiyan, fotondirɗo, suka, o yaltiti e makko mo wayli ibnu Adam. Ɓaawo fokkiti yaltude e neene Maryam. Neene Maryam ale ko suuɗori ɓeya, tagoore nden fow yehi ton lootagol lonngal ko fii wota goɗɗo yi'u mo. O yi'i non o no yaltiti no fonsa no ara e makko. Qalat, o wi'i, e an suka wonɗo arde, inni min a'udhu birrahmani, mi moolorii Allah minka e maaɗa, in kunta sa laatike taqiyan ko a huloowo Allah, yilto ɗon hattu ɗon, taa hewtan. Pellet le Jibril ko huloowo Allah, kono ko forcé non ko ɓe hewta, o golla gollal ko o yamiraa. Qaala, o jaabi, innama ana rasulu rabbiki. Min o mo yiɗaa, miɗo hula Allah moƴƴa, kono bee mi hewta. Parce que ko mi nelaaɗo Joomi ma, li ahaba laki, fii yo mi okkore ghulaman ɓiɗɗo zakiyan, laaɓuɗo, moƴƴuɗo, feewuɗo. Qaalat, o jaabi kanko neene Maryama, koni a feetaali? Anna yakunu li ghulamun. Kono mi waawirta heɓude ɓiɗɗo? Walam yamsasni, meemaali lan basharun, ko wi'etee kon ibnu Adama, gorko, meemaali lan balmi haa hannde. Haa hannde mi meeɗaali jommbeede. Walam aku, mi wonaali kadi le, baghiyan, ko mi jinoowo, sakko no hara mi waɗiday zina ɗo e gorko janano, mi heɓa ɓiɗɗo. Aada, ibnu Adama, woowa yo heɓu ɓiɗɗo o jommbaaka o yiida alay gorko. Ko no ɗum wonirta? Qaala wi, kadhaliki do, ko wano no mi haaliran ma ɗoo nii mi neliraa. Ko nii qaala rabbika, Joomi maa yewtiri. Huwa, ɗum non, alayya, e an, hayyinun, ko newii ɗum. He? Wa linaj'alahu, fii yo men waɗu boobo on, ayatan, maande, linnaasi, wonande yimɓe ɓen, wa rahmatan, e yurmeende, minna, immorde ka amen ga, wa kaana, ko ɗum woni o laati, wa kaana, laatike, amran, ko piyaake, maqdiyan, ñaawaaɗe, so finii, maanaa jeeju gollan ma, hersa ma, goɗɗum ngo waawataa tultinde. Allah ñaawii fiyaake ɗen, on sumaati o ɓattii neene Maryam, o wutti henndu, ndu rewi hakkunde enɗi, o wutti henndu ka junngo doloke. Neene Maryam on, henndu ndu rewri ka junngo doloke, yehi rewi ka hakkunde enɗi, yehi naatoyi ka farju, o ƴetti reedu, ko ɗum woni Annabi Iisaa alayhi salaatu wassalaam. A ko nii woniri no Annabi Iisaa jibiniraa, o maraa baaba, kono kadi wonaa o ɓiɗɗo fattu. Ko Allah subhaanahu wa ta'aalaa immini Seydina Jibril, ko henndu Seydina Jibril woni ko naati ka nder farju neene Maryam. Hannde kadi ndun ɗon henndu waawi wonde ɓiɗɗo oo ɗoo wi'eteeɗo Iisaa. Haray ko nii wonno qissa on feƴƴiri wondude e ƴettugol tun ko humbi kon, e sabu en waawataa naɓude fow muuɗum. en nodday ka nimerooji ko ɗon waaweten humpitaade ko hedditii kon. Fa hamalathu, o roondii mo, ko ɗum woni neene Mariyama reedi Annabi Iisaa, sabu wuttaango henndu ko Jibril alayhi salaatu wassalaam wutti ka junngo doloke neene Mariyam, henndu ndun naati e rewi ka hakkunde enɗi, naatoyi ka duwaa naatirde, ɗon woni ɓiɗɗo. O woni reeduujo ila ɗon kanko neene Mariyama. Sabu hersa kan, o ƴetti reedu, o jombaaka. E hoore le fii kala le o jinaa, kono fow e mun o hersi, fantabadat bihi, o yaadi e reedu ndun makaanan e nokkuure qasiyyan woɗɗitiinde, bi maanaa o nangi laawol ngol, o yaadi e reedu ndun e nokkuure woɗɗitiinde, ay ba'idan minan naasi, woɗɗitiinde yimɓe ɓen. E nder ko on ton kon, fa jaa'ahal makhaadu, jibingol ngol ari mo, bi maanaa ko wi'etee kon ŋata fiɗi mo, ilaa jid'in nakhla, faade e jullere tamaro yornde ken soppaande yoori kadi. Ilaa jid'in nakhlati, faade e jullere tamaro, ɓe innen ka tafsir Ibn Abbas, jullere tamaro nden ko yornde. Qaalat, o wi'i kanko neene Mariyama, yaa laytanii, e jallo an, mittu hanno mi maaya qabla haada, ko adii ndee ñalaande ɗoo hewtude, fii jibingol oo ɗoo ɓiɗɗo. Wa kuntu, mi laatoo nasiyan, neɗɗo mansiyan, yejjitaaɗo fii mun few, few, few. Ɓe inni wonaa ɗoo wasi haray ko yelori hanno o maaya adii ndee ñalaande ɗoo, wasi haray ko muuseendi jibingol ngol, wonaa ɗun. Bal ko hersa kon tawde kon o jibinii boobo, on maraa baaba, ko o neeɓi wowlande yimɓe ɓe, yimɓe ɓen ɓe hoolotaako, ko fii kan hersa o inni hanno o maaya adii ndee ñalaande ɗoo. Woɓɓe goo kadi inni ko sabu muuseendi ndin tigi. On saa'i nder ko maaki ɗun kon kanko neene Mariyama, fanaadaahaa, noddi mo ɗon min tahtihaa, senngo ley makko, noddaandu iwtiri ley. Wonde ko ayyo Mariyama, allaa tahzanii, wota sunu. Qad ja'ala rabbuki, gomɗii Joomi maa waɗanii ma, gomɗii Joomi maa waɗii, tahtaki, ley maa, sariyyan, cankun ilaykun. Ko cankun ilaykun togosun, ko ɗun wi'etee sariyyan, si wonaa ɗun ko naharan. Alla waɗanii ma caangol ilayngol, ka ñeɗaa yaraa, ñeɗaa lootoɗaa, ñeɗaa lootaa boobo maa on, si a jibinii. Wa huzzi, ay kadi nden jullere tamaro ko yornde kono puuɗunde, yeƴunde, dimbunde ilayki faade e maa. Wa huzzi, dimbu, yeƴaa, pooɗaa, ilayki, ɓannita e maa, bi jid'in nakhlati, jullere tamaro nden. Si a waɗii ɗun, nde wilitay, nde rima, tusaaqit, nde futtinane, alayki, e dow maa, rutaban, tamarooje kecce, janiyyan, e tamarooje ɓennduɗe. O waɗi ɗun ugginagol makko, o tawi hino cankunno ila ndiyan laaɓuɗan poy. O dimbi jullere tamaro nden, nde wiliti yeeso makko ɗon, nde foƴƴi ɗon, nde rimi ɗon. O itti tamarooje ɗen, o ñaami reedu ndun muusiindi ndin, ŋata on ko ɓoylata kon ɓutti. O yari ndiyan ɗan, e ŋata on kon nder ton kon ɓutti. O looti ɓanndu ɓaawuru ndun kadi, kala muusiindi koni ɓaawo kadi ɓutti. Awa, o yari, o looti. Alla daalani mo jooni non, e ɗee ɗoo tamarooje e ɗan ɗoo ndiyan, fa kulii, ñaamu, washrabii, yaraa, wa qarrii aynaa, weltinaa gite maa ɗen. A legoy ko ɗon weltoɗaa, hara sunaaki. Ƴettaa boobo on, huccitaa ka hoɗo. Fa immaa tarayinna, ammaa si a yiidii minal bashari, immorde neɗɗo, ahadan, goɗɗo, bi maanaa si a fottii e ibnu Aadama, o fuɗɗiima ukkude haala, fa quulii, wi'an mo, innii min nadartu lirrahmaani, mi fodii Alla, sawman, korka, falan ukallimal yawma, mi yewtidataa hannde, insiyan, e neɗɗo ibnu Aadama. Haray ɗun ko anndingol en jaka hooruɗo, o fankataa furay hara o wowlataa, kono jaa ko yo o ombu hunduko makko kon, o suɓa ko o wowla. Mbele ko o wowlata o, o wowla ko wondi e sawaaba, hara wonaa ɗuuɗuɗo haala. Ɓe innen ka tafsir, kanko neene Mariyama o sowino Annabi Iisaa, tafsir goo wo ko ñallal gootal petto o sowi mo o jibini. Tafsir goo wo o sowino mo ko yaata duuɓi 2 si o jibini mo. Kono ko ɓuri jiccude kon e muuɗum, konguɗi no ari, ko o sowi mo ko lebbi 9, embere ko woowaa soweede kon. Kono e nder on période lebbi 9, o yahi ka biro, ka woni ka biro makko togooso ɗon, hiɗen anndi ko ɗon on ne'aade ka neene Hannatu. E ɓeyngu ko ɗum woni Annabi Zakariya. E nder ɗum ɗon anndi Annabi Zakariya kadi torike ɓiɗɗo. Allah subhanahu wa ta'ala okkori ɓeyngu makko kadi Hannatu, oo ɗoo ɓiɗɗo wi'eteeɗo Yahaya. Annabi Iisaa e Annabi Zakariya ko goreeɓe. Ɓe fow kadi gooto e maɓɓe jombaali. No ardi e tafsiiri. On sumaati, kañum neene Hannatu haalani neene Mariyama o ƴettii reedu, neene Mariyama kadi haalani o ƴettii reedu. Ɓe inni en ka tafsiiri Ibnu Kasiir, wo haa tawi e nder ko ɓe reedi ɗon kon kamɓe ɗiɗo, Si neene Mariyama fokkitii ɓattaade e maɓɓe, maa ɓe fokkitii ɓattaade neene Mariyama, kamɓe neene Hannatu wo ɓe nanay, wo ɓe annday, ɓe so'ay ko woni kon ka nder reedu maɓɓe hino sujjande Annabi Iisaa alayhi salaatu wassalaam. Sabu hari kamɓe ka diina maɓɓe sujjangol goɗɗo wonaa ka harmi. Ko ɗun ka diina meɗen jooni Allah subhanahu wa ta'ala harmini ɗun ɗon. Fa atat bihi, o wuundii boobo on, o ardi mo, qawmaha, ka yimɓe makko ɓen, tahmiluhu, himo wuundii mo. Yi'ugol ɓe boobo on, qaalu, ɓe inni, yaa Maryam. Ko a yo Maryama, laqad ji'ti, a gomɗii a addii ɗoo, shay'an, huunde, fariyyan, weddiinde, añiniinde, nde a yi'iraali gooto e amen. Yaa ukhta Haaruuna, ko a yo banndiraawo Haaruun. Na no wasi haray ko Haaruuna e wondunooɗo e Annabi Muusaa on nii. Ko a yo banndiraawo Haaruuna, maa kaana abuuki, ndaaraale ben maa wonaali, imra'a saw'in, neɗɗo bonɗo, jindoowo, zinoowo. Ko an anndi kon to ittuɗaa ɗun ɗoo, ɗun ɗoo, naa ko tawɗaa a wujju. Wa maa kaanat, laataaki, ummuki, yumma maa kadi, baghiyan, ko bewɗo. Meɗen rekonii si ɓen ɗon ɗiɗo kala ko feewuɓe nunɗuɓe. Kan kadi, fa asharat ilayhi, o sappi e boobo on, nde tawnoo o wi'i ɓe o wowlataa, o ɓaaƴi, o sappani ɓe boobo on. Ɓaawo sappanike boobo on, qaalu, ɓe inni, ah, a yawto men woni, kayfa nukallimu, ko honno men yewtidata, man kaana, on laatiiɗo, fil mahdi, mo ka peenuyaagal, sabiyan, ko o boobo. Directement Annabi Iisaa alayhi salaatu wassalaam ƴetti konngol ngol cacaw, o acca albiro makko jonna mo. Annabi Iisaa kadi no jeyaa e yewtuɓe ka booboyaagal. Qaala, wi'i, inni, min Iisaa o mo yi'uɗon, Abdullah, ko mi jiyaaɗo Allah, aataani al kitaaba, Allah okki lan deftere nden, wa ja'alani, waɗi lan kadi nabiyyan, annabaajo. Wa ja'alani, waɗi lan mubaarakan, hebbinaaɗo barke, ayna maa kuntu, kala ka mi laatori e aduna o. Ɗun ɗoo ko ko Allah subhanahu wa ta'ala okki lan ni. E hino ɗoo ko o yamiri lan kadi. Wa awsaani, o wasiike lan, o yamiri lan, bis salaati, juulugol ko satti o, wa zakaati, e ittugol zakka, maa dumtu hayyan, en tant que miɗo wuuri, mi jaɓii kadi. Wa barran, ko mi ɗigganɗo kadi, bi waalidati, jibinɗo lan on. Wa lam yaj'alni, Allah waɗaali lan, jabbaaran, dundarankeejo, shaqiyyan, malkisaaɗo fii muuɗum. Wassalaamu, jam e kisee woodanii, woni alayya, e dow an, ko Annabi Iisaa woni maakude, yawma wulidtu, ɲande mi jibinaa, wa yawma amuutu, e ɲande mi maayoyi, wa yawma ub'asu, e ɲande mi immintinoyaa kadi, hayyan, hara ko mi wuuruɗo. Jam e kisee woni an e hoore ɗii ɗoo fow, enen kadi Allah jam makko on e kisee makko on e hoore men e ɓeynguureeji men ɗin. Daalika, ko ɗun ɗoo awa Iisaa ibnu Maryam woni qissa fii Iisaa ɓiɗɗo Maryama o, qawlal haqqi, ka konngol goongawol, qissaaji penale buy no ton, kono ka qissa goongaajo, haray ko ndee yewtere ɗoo. Alladii woni on qissa fiihi mo ɓe woni e nder muuɗum, yamtaruuna, hiɓe sikkitoo, ko ɗun woni hiɓe yeddondira. Maa kaana lillaahi, haananaa Allah, an yattakhida, nde jogitotoo, min waladin, immorde e ɓiɗɗo, subhaanahu, laaɓal woodanii mo e ɗun. Idaa qadaa, so faalaama gollude, amran, gollal, fa innamaa yaquulu lahu, anndu ko wi'anta ngal, kun, ko yo ngal wonu, fa yakuunu, ngal wona. Inna Allaaha, nden Alla, rabbi, kanko woni jeyɗo lan, wa rabbukum, jeyi on, fa'buduuhu, rewee mo. Haadaa, ko rewugol Alla ngol, mustaqiimun, woni feewungol ngol. Haadaa, ko rewugol Alla subhaanahu wa ta'aalaa, ko ɗun ɗon siraatun, laawol, mustaqiimun, feewungol ngol. Fakhtalafal ahzaabu, hannde kadi non, feddeeji ɗin luutondiri fii Iisaa o, min baynihim, hakkunde maɓɓe. Wa minhum man qaala Iisaa ibnullah. Wa minhum man qaala Iisaa huwa Allah. Wa minhum man qaala Iisaa abduhu wa rasuluhu. Woɓɓe inni Iisaa ko ɓiɗɗo Allah, woɓɓe wi'i Iisaa ko Allah, woɓɓe wi'i Iisaa ko jiyaaɗo Allah, nelaaɗo Allah. Ko ɗun woni enen julɓe ɓen. Fa waylun, Allah daali, bone woodanii non, lilladina, wonande ɓen, kafaru, yedduɓe, min mashhadi yawmin, immorde ñalaande nde ɓe seeditoyto, azimin, mawnunde. Allah daali, ay o qissa Iisaa ɗoo, asmi' bihim, hollu ɓe kamɓe yimɓe ɓen, o qissa ɗoo, nanin ɓe ɗun ɗoo, absir, hollaa ɓe, yawma ya'tuunana, ñande ɓe aroyta kadi ɓe tawa men, yo ɓe wattu yili e ngal ñallal ɗon kadi ɓe luttata ka aduna. Nanin ɓe, yewtu ɓe, hollu ɓe, fii ñalaande goo kadi ɓe aroyay ka an ɗoo. Nden ñalaande ko yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna, jawle nafataa, ɓiɓɓe worɓe nafataa, ko nafata ɗoo woo, man ata Allaha bi qalbin salim, kon yaaduɗo on e ɓernde hisunde, julde jaɓaande, korka jaɓaaka. Laakini zalimuuna, si ko woni tun tooñooɓe ɓen, al yawma hannde, fii dalaalin, ɓe woni e nder majjere, mubiin, feeñunde. Wa anzirhum, waajoraa ɓe kadi yawmal hashrati, fii ñalaande mooɓuru, ɗun ko ñalaande darngal. Yawmal hashri, yawmu taghaabun, yawmu talaaq, yawmu tanaad, yawmul aakhir, yawmul qiyaama. Ɗun ɗoo fof muuɗun ko yawmul al-qaari'a, al-haaqqa. Ɗun ɗoo fof asmaa'un min asmaa'i as-saa'a. Ko ñalaaɗe darngal tun ni. Anndintin ɓe, hulɓin ɓe fii ñalaande mooɓuru yoo, nde fof mooɓitete, yawma yaquumu nnaasu li rabbil aalamiin. Iz qudiya, tuma nde ñaawaa gasi, al amru, fiyaake ɗen, wa hum, kamɓe non, fii ghaflatin, ɓe woni e nder welsindaare fii rewugol diina kan. Wa hum, kamɓe, laa yu'minuuna, wuriiɓe gomɗinaa, ɓe hoolaaki Allah subhaanahu wa ta'aala. Allah daali, innaa, menen, nahnu, Ko menen tigi narisul arda on ko ronata ndi leydi. An e feetere maa nden e darnugol, darnaɗaa, darnaɗaa. Teddungal maa ɗoo ko Alla ronata ndi leydi. A maayay ɓiɓɓe ɓen rona, ɓen maaya ɓiɓɓe ɓen rona, ko non maayirte, maayirte haa tawa ko sakkitor on maayi, onsay Alla rona. So on sumaati si o roni, o jonna non ɓen jiyaaɓe makko ɓe o faala, o soɓina ɓe ɗin villaaji, gooto kala ƴetta ko faala. Alla daal ko menen woni ko roni leydi ndin, wa man alayha, ronata leydi ndin e ɓe wonɓe hoore leydi ndin, wa ilayna ko faade ka amen. Yurja'una woni ko ɓe ruttotoo. Wadkur, janto, annditaa, fil kitaabi, ka deftere, Ibrahima, fii annabi Ibrahim, tuma nde tawnoo en feƴƴi fii annabi Iisa. Innahu, no Ibrahima, kaana, o laatike, siddiqan, ko goonguɗo, nabiyyan, ko annabaajo. Idh qaala li abiihi, annditee tuma nde o maakannoo baaba en makko, Aasar, o inni mo, yaa abati, ko ayyo baaba, lima ta'budu, ko honɗun rewanta, ma la yasma'u, ɗee leɗɗe ɗe nanataa, wala yubsiru, ɗe yi'ataa, wala yughni, ɗe nafataa, ɗe dunca, anka, e maaɗa, shay'an, hay huunde, accaa rewugol Alla. Yaa abati, ko ayyo baaba, inni min qad jaa'ani, gomɗii arii lan, ko annabi Ibrahima no waajaade baaba muuɗun Aazara. Gomɗii arii lan, minal ilmi, immorde e ganndal, ma lam ya'tika, kon ko araali ma few, ko mi ɓiɗɗo maa, ko an heɓi lan, kono mi heɓii ganndal ngal a heɓaali. Torike mo baaba, haw kala ko wiyetee mawnitinaare, fattabi'ni, jokkaa lan, ahdika, mi fewne, siraatan, e laawol, sawiyyan, fotondirngol. E jaa goɗɗo waajoto baaba mun, waɗanay baaba mun nasiha. E jaa goɗɗo, si tawrii baaba mun ko feewaa, ko ɓoylii kon jaka, o jokkataa mo. Yaa abati, ko ayyo baaba, laa ta'budi shaytaana, wota rew shaytaana, inna shaytaana, no shaytaane, kaana, o laatanike, lirrahmaani, wonande neɗɗo, asiyyan, ko yedduɗo mo. Yaa abati, ko ayyo baaba. O anndi si wi'aama yaa abati, ɗon no woni e teddungal ɓuri si wi'aama yaa abi. Ko ɗun waɗi si mo noddirde ɗoo yaa abati. Inni mi akhaafu, mi huli, an yamassakum, fii wota meemu on, adaabun, lette, mina rrahmaani, immorde ka Alla, fatakuuna, inni min akhaafu, miɗo hulan ma, an yamassaka, fii wota meeme, adaabun, lette, mina rrahmaani, immorde ka Alla, fatakuuna, laatoɗaa, li shaytaani, wonande shaytaane, waliyyan, giɗo. Ko ɗun mi hulan ma, baaba. Baaba makko no jaabaade, qaala, wi'i, ene Ibrahima, a raaghibun, e a añu woni an, anta an, an aalihatina, gaa e ɗii reweteeɗi amen, ene a añu ɗi woni na d'accord e rewugol ɗi, yaa Ibrahima, kayo Ibrahima. La in lam tantahi, wallahi, si a accaali, si a haɗitaaki, a waɗaali hakkille, la arjumannaka, mi rajmete haa maayaa, wahjurni. Wuritoɗo na yaltu taƴoɗaa lan maliyan, ɗun ne wota tuggan haala. Kanko Azara o wi'i ɗun ɓiɗɗo makko annabi Ibrahima. Qaala, wi'i kan kadi, salaamun alayka, waynondiral e hoore maa. Fastaghfiru, sa astaghfiru laka rabbi, aray mi insinano ma ka Joomi an. Kono ɗun ɗoo ko wa'datan wa'adaha iyyahu, ko fodoore nde o fodi mo, nde o anndunoo wonaa haqiiqaare, o gollitiraali nde. Kanko annabi Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, hari o anndaa goɗɗo torantaako keefeero yaafuyee. O inni, aray mi insinano ma ka Alla, innahu, no Alla, kaana, o laatike, bi e mi, hafiyan, ko yurmeteeɗo lan. Wa a'tazilukum, min mi woɗɗitoto, mi pottitoto on, wa ma ta'buduna, e kala ko wonɗon rewde. Innahu, no Alla, kaana, o laatike, bi an, hafiyan, ko yurmeteeɗo lan. Wa a'tazilukum, mi pottitoto on, wa ma tad'una, e kala ko wonɗon noddude rewon, min dunillahi, ko hewta Alla. Wa ad'u rabbi, mi rewoya Joomi an, asa, hino tanƴinaa, alla takuna, nde dewal ko mi rewde Alla kon, alla akuna, nde mi laatotaako, bi du'aa'i rabbi, e noddaandu e du'aa ko mi woni du'aade Joomi an kon, e ko mi woni rewde Joomi an kon, shaqiyan, ko mi malkisaaɗo. Du'aa ko mi woni waɗde kon, mi hoolaaki ɗun ɗon luttiray, miɗo tanƴinii ɗun ɗon jaaboto. On tigi ko sikko sikke moƴƴo ɗoo. Falamma atazalahum, nde Alla subhanahu wa ta'ala on ɓurunoo ɓe, itti ɓe, wa ma ya'buduna, e ko ɓe rewde kon, min dunillahi, ko hewta Alla. Wa wahabna lahu, men okki mo kanko annabi Ibrahima, Ishaqa wa Yaqub. Wa kullan, ɓe fof kadi, jaalna meɗen ɓe, nabiyyan, annabaaɓe. Wa wahabna lahum, men okki ɓe kadi, min rahmatina, immorde ka yurmeende amen nga. Ɓay ɗun ɗon ka yurmeende amen nga, men itti men okkol ɓe. Wa jaalna, men waɗi, wa jaalna lahum, men waɗani ɓe, lisaana sidqin, ɗemngal goongungal ngal wowlataa fenaande, aliyyan, toowngal. Si ɗun feƴƴi, wadkur, janto kadi, annditaa, fil kitaabi, ka nder deftere, Muusa. Innahu, no Muusa, kaana, o laatike, mukhlasan, ko laɓɓinɗo anniyee on poy bere dewal ko rewata Alla kon. Wa kaana, o laatike, rasuulan, ko nelaaɗo, nabiyyan, annabaajo kadi, kanko annabi Muusa alayhi salaatu wassalaam. Wa naadaynaahu, Alla daali men noddi mo, min jaanibi tuuril ayman, ka senngo ɲaamo aynde nden, ɗun woni ka o iwata ka esiraaɓe makko on, annabi Shuayb alayhi salaatu wassalaam, wondi e ɗii dammi. Niwre waɗi, e hino ndiyan yiite ko iwloree no hatonjina, ko jalbiniree hino hatonjina. Oo ɗoo lanɗo wi'eteeɗo Najaasi. Wa naadaynaahu, men noddi mo. Qissa Annabi Muusa alayhi salaatu wassalaam on ɗen. Allah daali, "Wa naadaynaahu," men noddi mo, "min jaanibi tuuril ayman." Hein? Ka senngo ɲaamo aynde nden. Ka senngo fello ɲaamo aynde nden, Tuuri Saynaa. Men noddi mo ɗon, "wa qarrabnaahu," men ɓattini mo, "najiyyan," meɗen gondondira e makko. Wi'i, ɗun ko retour ka o iwata ka Annabi Shu'aybu alayhi salaatu wassalaam ɗen anndi. O yehino ka Annabi Shu'aybu, o gollanii mo ton, o kurkanike mo ton. On okkii mo ton geɗal mun ko wi'etee ɓeyngu, himo hootudude e ɓeyngu makko e ɗee jawle ko heɓi ton dammi ɗuuɗuɗi. Himo hootuda e ɗun e nder ko hootta kon non o hewtoyaali. Ko ɗun woni e Misra ka maɓɓe. On sumaati Allah subhanahu wa ta'ala, ko ɗun woni, awa, ko ɗun woni kanko Allah subhanahu wa ta'ala o muuyi waɗugol mo annabaajo e nelaaɗo ka laawol soyota on. Accee hakke ko mi yolli ɗon kon, he fii najaasi ko ŋowre nde woni ko pooɗi lan mi holli on. Miɗo ngantinoo muraadu moolnaadu. Ko yo mi jooɗo haa 22 heures, 23 heures, 0 heure, 1 heure. Si tawi wonii ɓeynguure nden ɗaanike naatii falii, mi jooɗoo hannde kadi ka terrasse. Awa mi jannga bere ko Alla muuyanimmi yo mi janngu, musiɓɓe julɓe, ko non mi woni duttirde ɗun ngokkun ngokkun. Donc non kenen ngoo ɗoo yo ɓe ŋoŋu, ɓe naata hawrita min kadi mi ŋoŋii, awa mi jooɗoo ɗon tawa mi alaa anndude ko mi woni wowlude, ko ɗun pooɗimmi ɗoo e naadugol fii jammitugol fii Najaasi ɗon. E wa'i wa si mi ɗaanoto, Najaasi, awa, nde tawnoo julɓe hiɗen anndi dogiino fattoyki ka makko, Annabi Muusaa ɗoo kadi dogii fattoyki ka Annabi Shu'aybu, ko ɗun pooɗi lan haqqille ɗen, on yaafoto, musiɓɓe julɓe. Awa, wa wahabnaa lahu, men okki mo min rahmatinaa, immorde ka amen ga, sabu waɗangol mo honɗun, sabu waɗangol mo akhaahu, musiɗɗo makko o Haaruuna, Annabi Haaruuna, waɗugol on kadi nabiyyan, annabaajo. Si ɗon feƴƴi, wadhkur, jantanta fil kitaabi, ka nder deftere Ismaa'iil, Annabi Ismaa'iila. Innahu, no Annabi Ismaa'iila, kaana, o laatike, saadiqal wa'd, ko ɗun woni ko goonginɗo fodoore, ko goonguɗo e fodoore. So o fodii goɗɗun, ko ɗun tigi woni ko o huuwata, ko goonguɗo e fodoore. Wa kaana, o laatike kadi, rasuulan, ko nelaaɗo, nabiyyan, ko annabaajo. Idh wa'ada, idha wa'ada anjaza, si tawi tun o fodii kanko Annabi Ismaa'iil, o hunnay. Ɓe wi'i en e tafsir, sababu ɗun, kanko Annabi Ismaa'iila o haldidi e goɗɗo fottugol e on nokku goo. Ɓay ɓe haldii ɗun, Annabi Ismaa'iila hewtitay on tigi hewtaali, o habbii mo ɗon haa ɲalorma, o hewtaali, o habbii mo haa kiikiiɗe, o hewtaali, o pereferi, o waali ka buruure ɗon, o hewtaali, o habbii mo ɗon haa janngo, haa yontere hannde, haa lewru, haa lebbi, setto ngon nanngi mo ɗon, o woni ɗon, o yahaali, o soppi, o remi, o reeni ɗon, o soɲi haa o gayni ka o gaynata soɲude ɗon non, on sumaati oya iwoyi non ka iwata to ari, inni e yaltutugol makko, Annabi Ismaa'iila inni moodi mun, eppa a tonngii lan, eppa a lettii lan, eppa a sonjii lan. Ila halduɗen rowani en fottu ɗoo, miɗo jooɗii ɗun fow muuɗun min miɗo happi maa ɗoo. Oya inni wo, iye, ila ɲande fow halduɗen en fottu an ɗun fow hiɗa habbii lan ɗoo? O wi'i, hii, ko mi jooɗori ɗun fow, mi hulutaa aru luttaa lan wona mi firti ahadi. Ko ɗun waɗi si Allah subhaanahu wa ta'aalaa daali, innahu, no Ismaa'iila, kaana, o laatike, saadiqal wa'd, ko goonguɗo e fodoore. Wa kaana, o laatike, rasuulan, ko nelaaɗo, nabiyyan. Wa kaana, o laati kadi e fii ya'muru, himo yamira, ahlahu, ɓeynguure makko nden, bis solaati, juulugol. Wonaa ko men kon, gorko mawɗo on, jonngalleejo on, alajji en, immo yaha ka juulirde, acca ɓeyngu mun hino ndaarude tele, acca ɓeynguuli muuɗun ɗin e ɓiɓɓe muuɗun ɓen hino moorindira, acca hiɓe waɗde musique, acca hiɓe defude, ara tawta ɓe e ɗun, yamiraano ɓe e juulu si yehi, ɓaa hewtii kadi lannditaaki ɓe si ɓe juuluno. Wonaa non Ismaa'iila wa'i. Kanko o laatike mo yamira ɓeynguure makko nden juulugol, wa zakaati, hettugol zakka, wa kaana, o laati, inda rabbi, nokku ka Joomi makko, mardiyan, e neele ko weltoraaɗo ton. Wadhkur, jantanta, fil kitaabi, ka nder deftere Idriis. Innahu, no Idriisa kadi, kaana, o laatike, siddiqan, ko goonguɗo, o woltaa fenaande, nabiyyan, ko annabaajo. Wa rafa'naahu, men ɓanti mo, makaanan, e nokkuure, aliyan. Men ɓanti mo kanko annabi Idriisa alayhi salaatu wa salaam, e ko ɗun woni e nokkuure aliyan townde, bi maanaa fil jannati, ka aljanna. Awa ɓee annabaaɓe ɓe yewtuɗen fii mun ɗoo, ila ka neene Mariyama, haa ka Iisaa, haa ka Yahaya, haa ka Zakariya, haa mo sakkitiɗen yewtude fii mun on ɗoo Idriisa, ulaa'ika alladhiina, a ko ɓee woni ɓe, an'ama Allahu alayhim, ɓe Alla neeminiri peewal e hoore mun, minan nabiyyiina, immorde e annabaaɓe, min dhurriyyati Aadama, immorde e dhurriya Aadama, wa mimman hamalnaa, e jeyaaɓe ɓe men ruundunoo, ɓe men baki, ma'a Nuuhin, wondude e annabi Nuuh, wa min dhurriyyati Ibraahiima, immorde e ɓiɓɓe e jurriya annabi Ibraahiima, wa Israa'iil, e ɓiɓɓe e zurriya, ko ɗum woni annabi Yaquba, wa mimman hadayna, jeyaaɓe ɓe men immorde ɓe men fewni, wajtabayna, min suɓi. Ɓe ɓe wi'unoɗen ka Fatiha to, ɗon anndi en signalno ka Fatiha. Wi'ɗen, ihdina siratal mustaqima, siratal ladina an'amta alayhim. Allah fewnu men e laawol fewngol ngol, laawol ɓen ɓe neeminirɗaa peewal e hoore mum. Min non e nder darsuuji men aroyayɗi ɗin, en hewtay ko homɓe woni ɓen neeminaaɓe. Mi maanaa ko annabiyuuna wal mursaluun, ko annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen, ko ɓe kontaaɓe ɗoo. Allah daali, idaa tutla, si janngaama, alayhim, e dow maɓɓe, ayaatu rahman, aayeeje Allah ɗen, hakke ko ɓe hulata Allah, ko ɓe yankini, kharru, a yi'ay ɓe suya, sujjadan, hiɓe, ko ɓe sujjuɓe, ko ɗum woni wa bukiyan, ko ɓe wulluɓe, sabu kulol latte, sabu kulol aayeeje ko ɓe nani kon no janngi. Fa khalafa, lunti, min ba'dihim, ɓaawo ɓee ɗoo, no khalfun, lontotooɓe, ɓen ɗon waali wa ɓee ɗaa. Malgré adaa'u solata, ɓen ɗon ɓe ari ɓe yeebi julde nden, wattaba'u shahawaati, ɓe jokki shahawuuji aduna, ɓe jokki weli foti, ɓe jokki foolondirgol fii jawle e ɓiɓɓe. Accu ɓe ɗon, fa sawfa yalqawna ghayya. Aray ɓe hawroya e ndu ko loru wi'eteendu ghayy. Ko loru wi'eteendu ghayy, ko loru musiɓɓe julɓe wondu ka nder yiite jahannama non. Si wi'aama ghayyan, maa si wi'aama wayl, ɗin kolonji ko wonɗi ka nder yiite jahannama, ta yiite jahannama e hoore mum, hino toroo Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah dandu nge yanugol polkitoo e nder kan ngayka, e nder ndu woyndu. Itti e sikke fii Ibnu Adam. Ko ɗum wi'etee, Allah subhanahu wa ta'ala, ko ɗum woni ko faandii ɗon, hino woodan ɓe, e ndun ko lorru, awa wi'eteendu ghayyan. Illa man taaba, si wonaa hara ko on tuubuɗo, rutti, wa amana, o gomɗini, wa amila salihan, o golli gollil moƴƴi, fa ulaika, ɓen ɗon, yadkhuluna aljannata, ɓe naatay aljanna, wala yuzlamuna, ɓe tooñataake shay'an, hay huunde. Jannati adnin, aljannaaji ñiiɓuɗi, allati, ɗin, wa'ada arrahman, ɗi Allah subhanahu wa ta'ala huuɓa yurmeende ka aduna ɗoo, ɗin ɗi o fodi ibadahu, jeyaaɓe makko, bil ghaybi, ka wirnii. Innahu, no Allah, kaana, laatike, wa'duhu, fodoore makko nde, ma'tiyan, ko aray nde, si o fodii aray, ko neeɓi woo. Laa yasma'una, si ɓe naatii ka nder aljanna ton, ɓe nanataa fiihaa nder ton laghwan, bewre woo. Kin baafal fukkitaa ɗaanaade, baafal ombe maƴa, maa otowal waɗa buruwi maƴa, maa paykoy fetta, sonka, maa finkaari fella maƴa, ɗun alaa nder ton. Illa salaaman, si wonaa jam e kisiyee ɓuttu tun. Ko ɗun woni ka nder aljanna. Wa lahum, no woodani ɓe, rizquhum, ariskaaji maɓɓe ɗin, fiihaa nder ton, bukratan wa ashiyyan. Bimbi e kiikiiɗe ñaameteeji addete, bimbi e kiikiiɗe ñaameteeji addete. Tilkal jannatu, oo ɗoo aljanna, allati woni o, nuurisu woni ko mo min ronini, min ibadina, immorde e jeyaaɓe amen, man kaana, kala on laatiiɗo, taqiyan, ko huloowo Allah, yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu en hulooɓe Allah, o waɗa en ko ɗun woni ronayɓe oo ɗoo aljanna. Haray ronugol aljanna on ko faandaa ɗon, ɓay naa Allah maayi, aljanna hetti, ɓee ɗaa roni, wonaa malaa'ika maayi, yalti, ɓee ɗaa roni. Bi maanaa ko faandaa ɗon ronugol aljanna on, e on anndi Ibnu Aadama kala no mari galle ɗiɗi, galle goote ka yiite, galle goote ka aljanna. Jooni non ɓee ɗoo ɗimmooɓe meɗen, ɓee ɗoo kawtalɓe meɗen heeferaaɓe, ɓaawo ɓe maayi ɓe yehi ka yiite, naaten ka aljanna, hendoɗen galleeli meɗen ɗin, ronen kadi galleeli maɓɓe ɗin. Ko wano non kamɓe kadi ɓe hendoyo galleeli maɓɓe ɗin ka yiite, ɓe rona galleeli meɗen ɗin ka yiite. Yo Allah waɗu en ronooɓe galleeli ɗin ka aljanna, roneteeɓe galleeli muɗum ɗin ka yiite. No daali, wa ma tanazzalu, min jippintaa illa bi, Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam on kon haalande ɗum Nelaaɗo. Ɓaawo o leeti, o anndi en janngi ka suuratu Kaafi dow to. Ɓaawo kanko Jibril o nettinike addugol wahayi balɗe 15, o addaali ngol suuratu Kaafiwol. Sabu maaku Nelaaɗo ko ɓe maaki, "Aree janngo mi humpitay on ɓe ronki wattude si Allah jaɓii." Nelaaɗo, Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ɓe kun embargo hun. Jooni non nde Jibril arno, Nelaaɗo lannditini mo, "Eppa a neeɓi, eppa a leeti?" Onsay o jaabii, "Wa ma natanazzalu." Menen malaa'ika men jippotaako illa bi amri rabbika, si wonaa yamiroore Joomi. Si men ñallii jippaade, anndu ko Allah no men yamirde. Si wonii duuɓi 1000 men jippaaki, anndu haray men yamiraaka jippagol. Lahu, ko kanko woodani ma bayna aydina, kon kontiri yeeso amen, wa ma khalfana, e kon kontiri ɓaawo amen, wa ma bayna dhalika, e kon koni hakkunde muɗum kanji ɗiɗi. Wa kana rabbuka, Joomi ma laati, wa ma kana rabbuka, Joomi ma wonaali nasiyan, ko o yejjitoowo. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala, o yejjitataa few. Rabbu samawati, kanko on jeyɗo kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin, wa ma baynahuma, kon kon hakkunde majji, fa'buduhu, rew mo kanko Allah, wastabir, tabita li ibadatihi, e rewugol mo. Hal ta'lamu lahu, taw si hiɗa anndani Allah samiyan tokora ka hoore leydi ɗoo? En anndanaa mo tokora. Si wonaa fii ɓey woɓɓe no tewaade noddira ɓe wi'eteeɓe Abdullahi, noddira ɓe Allahi. Haray ɗon nanndi, kono Allah subhanahu wa ta'ala maraa tokora, wota en waɗan mo tokora. Wa yaqulul insaanu, neɗɗo hino daroo inna, idaa maa mittu, yo a faala wiide Muhammad, a faala wiide si mi maayii, la sawfa ukhraju, aray mi yaltine hayyan ko mi wuuruɗo. Ko haɗata ɗum le? A yaltinte ko a wuuruɗo e ɓeɗa njoddi golle ma. Allah daali, awalaa yadhkurul insaanu, o neɗɗo on ɗo wolde ɗum, o miijitaaki annda, annaa menen khalaqnaahu, men tagiino mo min qabilu, neeɓi ko adi, walam yaku, hare o wonaali shay'an hay huunde. Hannde bete o nii ƴi'e kiɗɗe, ɓooɓindirgol ƴi'e kiɗɗe moƴƴintino ko boni, e sincugol huunde nde alaa kon ɗum ɓuri mettude fii, ko sincugol ko alaa kon. Allah daali, awa haalan ɓe, fa wa rabbika, mi wondiri Joomi maa, lanahshurannahum, min mooɓindiroya ɓe, ɓe denndaangal, wa shayaatiina, e ɗin seytanuuji ɗi ɓe woni rewde. Summa lanuhdirannahum, refti men ɓanna ɓe, men tawna ɓe, men takka ɓe, hawla jahannama, takko yiite jahannama, jathiyan, hara ko ɓe jikkiiɓe. Summa lananzi'anna, refti men pooɗay, men sortay, min kulli shi'atin, immorde e kala fedde, immorde e kala gorol, ayyuhum, ko hombo e maɓɓe, ashaddu ala rahmani, ɓurnoo sattude e junngo Allah subhanahu wa ta'ala, itiya yeddugol mo ka aduna. Men pooɗa kala groupe, men pooɗa ɓurnooɗo yeddude Allah subhanahu wa ta'ala, ɓurnooɗo rondagol keefereyaagal e criminelyaagal ka aduna, men pooɗa on ɗon folo, men adda, men ukka ka yiite, non si men adda hedditiiɓe ɓen, anndingol hedditiiɓe ɓen ɓe daɗata. Summa lanahnu, refti ko menen, a'lamu, ɓuri anndude, billadina, ɓen, hum, ɓe kañum, tawɓe ko kañum, awla biha, ɓuri hanndude e yiite ngen, suliyan, sumugol, ko menen kadi ɓuri hanndude e anndugol kadi ɓen hannduɓe e danndeede. Wa in minkum, aray non, alaa e mooɗon hay e gooto, julɗo e keefeero, moƴƴo e bonɗo, nelaaɗo e ko hinaa, wa in minkum, alaa hay e gooto e mon, illa waariduha, si wonaa o jolay e nder yiite jahannama. Kaana, ɗum laatike, ala rabbika, ka Joom maa, hatman, ko ñaawoore, ko signature, maqdiyan, signaaɗo, tampaaɗo, c'est fini, alaa wattitoowo. Kono wota on hulu, onon hulooɓe Alla ɓen. Summa nunajji alladina, refti men dannday ɓen, ittaqaw, hulɓe Alla, ɓe okko e nder yiite ngen ɓe sumataa, wa nadaru zalimina, men acca tooñooɓe ɓen kañum, fiha, e nder yiite ngen, ko ɗum woni jithiyan, hara ko ɓe jikkiiɓe. E nge yiite, haray fof muɗum naata e magge, musiɓɓe julɓe, ko woni, yo Alla waɗen hulooɓe Alla. Woɓɓe goo ukkoto e magge, nge wonana ɓe ndiyam ɓuuɓuɗam. Woɓɓe ukko e magge, nge wonana ɓe ndiyam hawruɗam. Woɓɓe ukko e magge, nge wonana ɓe ndiyam foosuɗam. Woɓɓe wonana ɓe ndiyam wulɗam, ɗo ɓe ƴewta guril ngil ñortike. Woɓɓe nge wona patuɗam par, tawa teewu ngun fof ñortoto yanta ton, ko ƴi'e laaɓuɗe ɗen woni ko feƴƴata. Woɓɓe goo wona wulɗam haa feƴƴiti, tawa si ɓe ukkike nder ton, kala ko ukki kon ka nder yiite, ko non yiite ngen ñaamirta ɗum ɗon, sunnira ɗum ɗon, ɓanndu huntere, ɓanndu ko hedditii kon yanta e nder magge, hannde kadi kamɓe ɓe lutta e nder magge. Ɓeeɗa kañum nge wonana ɓe ɓuuɓunɗe, wano goɗɗo juuwirta caangol ndiyam, ɓe juuwira nge non ɓe feƴƴa. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on waɗu en ko ɗum woni e hulooɓe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tedduɗo ɗon o daali non jooni, idaa tutla, si tawi woni janngaama alayhim e dow maɓɓe ayatuna, aayeeje amen, ko ɗum woni bayyinatin ɓannginaaɗe. Afwan, Abdullah ibn Abbas himo ittintini ko Allah daali kon, "Wa in minkum illa wariduha," alaa hay e gooto e mooɗon si wonaa untoto e nder magge, rewa e magge. Abdullah ibn Abbas hino ittintini annabiyina wal mursalin, ghayra annabiyina wal mursalina, wo ɓen ɗon ɗiɗo tawaaka annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen, wo ɓen ɗon tawaaka e ɓe Allah faandii ɓen, alaa hay e gooto e mun si wonaa jolay ka nder yiite, bi maanaa ko enen mofte annabaaɓe ɓen. Wallahu a'la wa a'lam. Wa idaa tutla, si janngaama alayhim e dow maɓɓe ayatuna, aayeeje amen, bayyinaatin ɓannginaaɗe laɓɓina, qaala alladina, wi'ay ɓen kafaru yedduɓe, lilladina, wonande ɓen amanu gomɗinɓe, ayyul fariqayni, ko hombo e feddeeji ɗin ɗiɗi, bi maanaa onon julɓe ɓen e menen heeferaaɓe ɓen, ko hombo e mooɗon, ko ɗum woni, ko hombo e meɗen ɓuri hanndude? Ko ɗum woni heeferaaɓe wi'ana julɓe, ayyul fariqayni, ko hombo e feddeeji ɗin khayru maqama, ɓuri moƴƴude ñiiɓirde ka aduna, wa ahsanu nadiya, ɓuri moƴƴude mbatirde. Way, no wona ko kamɓe heeferaaɓe ɓen ɓuri moƴƴude ñiiɓirde ka aduna ɗo, kamɓe ɓuri labeede mbatirde ka fottete mooɓe. Kono keɓal aduna wonaa ɗum woni keɓal, ɓural aduna wonaa ɗum woni ɓural. Yo Allah ɓurnu en ka aduna wa ka laahara. Wa kam, ko jelu heewi, ahlakna, ko men halki, qablahum, ko adii ɓe, min qarnin, immorde e gireeli, hum, tawa ko ɗin ɗi men halkuno, ahsanu, ɓuri labeede, asasan, miranji ɗi ɓe fewnditiiɓe ɗo, wa ri'yan, e pehe. Donc, ka woni ɗon ɓen no halkaama, ittaama e ɗum ɗon, wonaa ɓe jogaaki ko hewta ɗum ɗon daɗata. Qul, wi'u, man kana, kala laatiiɗo, fi dalalati, mo e nder majjere, kanko ko majjere nden ɓurani mo, falyamdud lahu rahman, haray mi torki Allah yo ɓeydan mo, yo fontan mo ngurndan ɗan, maddan, hattirde e fontugol. Falyamdud lahu Rahman, yo Allah okkor mo possibilité ji, maddan hattirde okkugol possibilité ji, maanaa fii no ɓeydira yeddirde, fii no ɓeydira ukkagol. Wonaa si aray ko o du'anaa yo Allah wurnu mo ngurndan jooɗi, a wasi ko giggol. Hatta idha ra'aw, hay so tawii woni ɓe yi'ii ma yu'aduna kon ko ɓe fodaa, imma al-adhaba, amma si ko lette ɗen, wa imma sa'ata, amma si ko darngal ngal, ko gootel e ɗin ɗiɗi. Fa saya'lamuna, aray ɓe annda non ɗon, man huwa, ko hombo mo kañum sharru makan, ɓuri bonde nokku, wa ad'afu jundan, ko mo ɓuri fanɗude konu, e ko mo ɓuri lo'ude konu, ko mo ɓuri kaanude batirde, ko mo ɓuri bonde ko wi'etee ko ñiiɓirde. Aray ɓe annda ɗum on sumaade. Wa yazidu Allahu alladhina, Allah hino ɓeydana ɓen, ko ɗum woni ihtadaw, feewuɓe, hudan, peewal. Wano ɓeydiranta kadi naafiqiiɓe ɓen ñaw naafiqaaku. Wal baqiyatu salihatu, ko moƴƴi heddiiɗi ɗin, khayrun, ko ɗin ɓuri moƴƴude, inda rabbika, ka Joomi maa, sawaban, baraaji, wa khayrun, ko ɗin ɓuri moƴƴude kadi, maraddan, ruttorgal. Ɗii nde goɗɗo ɗaɓɓata jawdi no ɗaɓɓiri woo, ko ɗum woni ka harmundi e dagiindi, fii tun yo o heɓu jawdi ɓuri. Haray jawdi laaɓundi dagiindi ndin ko ɓuri fanɗu, ko fanɗi woo, ko fanɗi, haray ko ndin ɗon ɓuri moƴƴude ka Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah okkor en jawdi ɗuuɗundi laaɓundi dagiindi. O baqiyatu salihatu, woɓɓe inni ko salawatul khams, woɓɓe inni ko baqiyatu salihatu ko waɗetee kon tigi ɓaawo julde nden gasi, woɓɓe inni e neele ko kala gollal moƴƴal. Afara'ayta, yi'aali, alladhi, o kafara, yedduɗo, bi ayatina, aayeeje amen ɗe, wa qala, o dari, o inni, min on, la utayanna, aray mi okke, malan, jawdi, wallahi ko bee mi heɓa jawdi, wa waladan, e ɓiɓɓe. Haa min ko bee mi heɓa jawdi e ɓiɓɓe, ko mi hannduɗo e muɗum. Wonaa mi du'aaɗo faɗude, mi hanndaa e faɗugol. E ko faandaa wi'i ɗum ko As bun Wa'il, gaño Nelaaɗo, ko woni ko darii wowli ɗii konnguɗi, wonde kanko ko o heɓoowo, ko bee o heɓa. Allah lanndii, o wi'i, "Attala al ghayba?" E o ƴillitike woni ka wirnii ton ka Lawhil Mahfuuz, o yi'i hino winndii ton ko bee o heɓa, si mo wowla ɗum, am ittakhadha, ka o jogitike woni inda Rahmani, ka Allah, ahadan, ahadi, wonde ko bee o heɓa. Kallaa, ko fenaande, ɗiɗi ɗi kala waɗaali. O fena woni, sanaktubu, aray men winnda, ma yaqulu, ko woni wolde ko, wa namuddu lahu, men fontana mo, minal adaabi, immorde e lette ɗen, maddan, hattirde e fontugol, o heɓa dongal e wakkande lette. Wa narithuhu, men ronina mo kadi ma yaqulu, ko o wowli kon. Bi maanaa lego conséquence konngol ko o wowli kon, lette konngol ngol, bone konngol ngol, ɗum kadi yanta e hoore makko. Wa ya'tina, o ara men fardan, ko o weddiiɗo, hara o wondaa e ɗen kat-katije makko, e ɗin usineji makko, e ɗin plantationji makko, e ɓen ɓiɓɓe makko worɓe e rewɓe, e ɓen ɗin ɓeynguuli makko, hara o wondaa e hunde, ɓay kanko ko ɗum o hollornoo. E coffre-fortji e conteneurji. Wattakhadhu, ɓe jogitike min dunillahi ko hewtaa Allah, alihatan, reweteeɗi, liyakunu lahum, fii yo ɗi laatano ɓe, izzan, teddungal. A teddungal wonaa e junngo ɗin heɓotoo, kallaa, teddungal wonaa ton heɓotoo ka Allah. Ɓurii ɗin ɗaɓɓiraaɗi teddungal, sayakfuruuna, aray ɗi yeddoya, bi ibadatihim, dewal majji ko ɗi rewaa kon. Annabi Iisaa, o jaɓoytaa wonde manna kanko o rewaama e ganndal makko. Wa yakunuuna, ɓe laatoo kamɓe rewaaɓe ɓen, alayhim, e dow maɓɓe, kamɓe rewɓe ɓen, diddan, contre, kamɓe tigi, ɓe daroda e Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah nanngu ɓe, ceena ɓe, bu'ina ɓe ka nder yiite. Alam tara, yi'aali, anna no menen, arsalna shayatina, min wurtii ɗi seytanuuji, alal kafirina, dow heeferaaɓe ɓen, ta'uzzuhum, hiɗi dimmba ɓe, azzan, hattirde e dimmbugol. O watta el musiɓɓe julɓe ka suratu Maryama ɗoo, e ƴi'e no ɗoo ɗe tawata sifa muɗum alaa ka Qur'aan, so on feƴƴii ɗoo on yiitoytaa ɗe. Wano oo ɗoo wi'ugol izzan, diddan, azzan, wafdan, wirdan, haddan, haray ko en wattoyi le ɗee ɗoo, wuddan, wonaa welɗe maanditaade ni, ka firo luddan, rikzan, haray ko en wattoyi le. Allah subhanahu wa ta'ala daali, on yi'aali ɓee ɗoo, e menen men no min wurtiri ɗi ibliisaaji e hoore ɓe heeferaaɓe, ta'uzzuhum, hiɗi dimmba ɓe, azzan, e dimmbugol, hiɗi yeƴa ɓe, hiɗi dillina ɓe. Fala ta'jal alayhim, wota hawjan ɓe. Innama na'uddu lahum, anndu men kontanay ɓe ngurndan maɓɓe ɗan e poopaali maɓɓe ɗin, addan, e kontugol. Ñande timmi woo ɓe wuurataa, ɓe wontataa e hoore aduna. Yawma nahshurul muttaqina, ñande men mooɓoy hulooɓe Allah ɓen, ila rahman, men naɓa ɓe ka Allah, wafdan, hara ko ɓe koneeli koneeli. Wa nasuqul mujrimina, men sogga bandiiji ɗin kadi, ila jahannama, men naɓa ɓen kadi ka yiite jahannama, wirdan, ko ɓe joloyooɓe nder ton. La yamlikuna shafa'ata, ɓe jogaaki tefoore nden dey, jogaaki tefoore, ɓe jogaaki tefoore, illa man ittakhadha, so wonaa on jogitiiɗo inda rahman ka Allah ahadan, ahadi wonde Allah tefanay mo, imminay ko tefana mo. Ko hombo non woni jogiiɗo ahadi? Wota en sikku haray no woodi ko yawɗo yewtidi e Allah ƴetti ahadi ndin. Ko ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri en kon ahadi ƴettaandi ndin ka, ko ɗum woni ka Araf, wonande qirriteede ka Fatiha, wonde en reway mo kanko Allah, en sirkantaa mo. Kala respectuɗo ndin ahadi, haray ko ɗum woni on ɗon hino jogii ahadi ka Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗ en respectuɓe ahadi ndin. Wa qaalu, ɓe inni, ittakhadha arrahmanu, wo Allah jogitike waladan, ɓiɗɗo. Wo Allah no mari ɓiɗɗo. Allahu akbar. Allah taala kadi ji'tum, gomɗii on addii ɗon shay'an huunde iddan hawniinde, hulɓiniinde, wuriingol konngol hakkee ko moni, takaadu samaawaatu kammuuli ɗin e ɗi yatafattarna nde ɗi feccotoo minhu sabu ngol konngol. Wa tanshaqqul ardu leydi ndin kadi e ɗi nde ndi seekotoo sabu ngol konngol. Wa takhirrul jibaalu haddan pelle ɗen kadi e ɗi nde ɗe suuyata ɗe muncoo. Takhirrul jibaalu pelle ɗen e ɗi nde ɗe suuyata haddan ɗe muncoo sabu ngol konngol. Honɗum? An da'aw lirrahmaan, fii ɓay ɓe noddanii Allah wonde Allah no mari ɓiɗɗo, waladan ɓiɗɗo. Fii ɓay ɓe inni Allah no mari ɓiɗɗo. Wa maa yanbagii lirrahmaani, awa haananaa Allah an yattakhidha nde o jogitotoo waladan ɓiɗɗo. In kullu alaa hay e huunde man fi samaawaati ɓen ɓe ka kammuuli wal ardi e ka leydi, illa aati rahmaani so wonaa ɗum aroyay Allah ñande darngal, abdan ko maccuɗo juum makko. Laqad ahsaahum, gomɗii Allah subhaanahu wa ta'aala kontii ɓe, anndii total maɓɓe ko njelo, wa addahum o kontii ɓe addan e kontugol. Wa kulluhum ɓe fof maɓɓe aatiihi ɓe aroyay Allah yawmal qiyaamati ñande darngal fardan hara ko ɓe weddiiɓe ɓe wondaa e jawdi huunde. Inna alladhiina annde no ɓen aamanu gomɗi ɓe wa amilu saalihaati ɓe golli golleeli moƴƴi, sayaj'alu lahumur rahmaanu, aray Allah subhaanahu wa ta'aala on waɗana ɓe wuddan giggol immorde ka makko. Fa innamaa yassarnaahu, anndu ko men newniri nde Qur'aanaare, bi lisaanika ka ɗemngal ma, litubashshira bih, ko fii yaa weltinir nde humpitiraa nde, almuttaqiina hulooɓe Allah ɓen yo ɓe duumo e ko ɓe woni kon, maw'iduhumul janna, maw'iduhumul janna, fodoore maɓɓe nden ko aljanna. Wa tundira bihi, e fii yaa waajor nde Qur'aanaare kadi, qawman yimɓe luddal lugginɓe bonki, yo ɓe accu, si ɓe accaali, haray fa inna maw'iduhum jahannam, haray ko yiite jahannam woni fodoore maɓɓe, yo Allah dandu en. Wa kam ko jelu heewi ahlaknaa ko men halki qablahum ko adii ɓe min qarnin immorde e giriiri, ɗin ɗi men halki ene, akhi. Hal tuhissu minhum, taw si a so'ii anndugol fii maɓɓe, min ahadin immorde hay e gooto ila ɓe halkaa heɓi ɗoo. Est-ce que a nantii innde Luutiyankeejo, maa annabi Nuuhuyankeejo, maa Samuudankoojo, maa ko ɗum woni Aadiyankeejo? Est-ce que a nanii innde goɗɗo e ɓen no wowlee ila ɓe halkaa, wonde kaa yiitiraama nokkel kaari waɗaali? Aw tasma'u lahum.